Tá seos chlárleir na gruinethe bhaineann le tuig na mochta I drálaí aimsúil sé chorta timpeall na 80 seascaidí. TAthair saol agus na mílte lehanach a bhaineann le Stair agus phobal Chorca Dhuibhne sa chartlann luachmhara seo bronnadh muintir Mhac Ginneá Ionad Bhlascaoid. Heilig an daingin nás na ríisiigin sa nó. Ach, tá seoda físe sa chnuasach sa chomá. Tá sin iad an arm an socha mar shaol suastí Os ciún lechiad scannáin 8 mm agus Super 8 ghlac an tAthair Jackie Mac Ginneá sna seascaidí agus na seachtóidí. Tá na léargas sna scannáin Stair so síalta bhaile an dainginach go háithe ach an lehinne sé gcuiteanna. Ach trí mór a Harlan sa mar hampla cuartainna thug uachtaráin na tíide an maile Achtrathe comórthar nós oscailt farcanásig sa daingin agus céiliúra cheirichéad bliain árthún an óir. Ach trí mór an bhaile, ach léargas leis go ná héal na muintidir. Well, tá go ná héal le húil an bhaile chomá chuir mo gás tá lá éanaí ann agus an seo talmhaíochta sna seachtóidí chomá agus mar sin agus tá anna scannáin seanna bhaile agus seanna scoileann scannáin Ryan's Daughters an baile tá imithe le fadanis agus tugann sé anna ráireachtún an baile san. Tá chlárú agus digitú diantar an ábhar fadanis sa tlí is go méid teachta go bpobal agus ag taidiúidí na scannáin agus na cápéisi. Is beag phobal tuatha in Ionad in éireann go bhfuil tafad cho luachmhara a có, aber is beag daoine go raibh cameras a cos na seascaidí na seachtóidí fiú go dtí na hochtóidí ní raibh na héanaach timpeall le camera agus tuis gur fear áitiúil bheithe chomá thug sé sais léargas agus roireacht níos fearr de siúd mar cheamradóir héal an phobal. Ceannródaí camradóireachta agus a phobal féin na stile bheithigiige. Seán Macatíigh, Nuacht TG4, Dún Chaoin, curtha.